Gullu tuma kharka. Gullu tam nainani aswk khatno. Naile, ang khum kaimani. Buko. Wa, Gullu ni khum bar khable. Tam khum himani abo ang to siya. Ama si roho Nilkontho, Nilkontho. Naile, iboni kuno bahai kurui. Bahai kurui hai phano. Ibo kaham ta, puja rogo rukhi suk. Mana jor ta hebai. Busuk rok dukhana kaimani. 2 months rok dukhana. Hai? 2 months. Ong khana man hai. Belai tong sujak ta. Ya, ayang ibon swkang kaimani. Mane irun buslui swkang mani. Motom na mo. Motom na lo motom ni. Ke puja rok rwna ta no. Puja rok rwnani ta. Amano kaidi hinmani. Thank you. Oh, iro kaijak la yang tong na. Kai beje he. Engko aloe vera bo ang kaimani. Gayang bu. Tong se. Ko aloe vera ang kai. Isi bo jaga se rwma khe. Teisa kotor no. Be kwbangma watwi phainai wngkha ta no, watwi phai tei nala. Kamar khe. Watwi phaiman bagwi no thai obo wngkha. Ko ibo iwano oro se rwdi hi. Ibo swkang ongano hinoi. Ibo chikonsa tongmani si. Tabuk nung owano oro rinai. Ei je kusungmani no, bedek no, o jaga rwi rwdi. Ibole tuma. Sotro bongo. Ke rwdi, kaham. Chwng tei kailainai de. Ai, abono hai khe khonman hai khe si rwdi, khonman hai khe. Khonjaya he. Tongo, hai khe nung si jobordosti ma khonmani. Hai. Bas. Iro tei kaisa nang nai ko. Abono khai rwdi o jaga. Nang tei khe thang. I'm so happy. So pretty. Ek, dui, tinta bar. Kwbangma barjakno obo hoi thangkha ta. Ang si siyang saka o kajak hinkhe lal lal color jiba giri maya gan. O gai se hinkhe. Ba iro, iro ya de pun rok phaini pura chao. Ibo tama na ibo. Obo. Emno. Ibo ya de tangwi hai ong ya. Saka tong de. Ibo tangwi hai ong de sike de. Kom ni bagwi. Iro khe ha tese bangwi ya diba. Ha kom. Bang nai o. Ma senai. Hai ya nai je khorsa. Ma senai. Tuma mobile mang chakjak se abo joto. Ar nokbar mankhe. Oi, thani ri, nari ri. Sini watwi. Ba, yang si nokha chongkala. Tuma nwng aswk tongthokjak se. Tamo tongthokka. Khumni bagwi. Ang busuk mane nai, ang uansukha ongwlak hinwi do. Because ang jephano kaidi abo ongya. Tuma hinwi sasinai ani kismat se hamya na. Jephano kaidi mane obo wngwi thango ta. Eba hamya wng thango, pun phano chao, jekhe se chai paio ba ongya phano wngo. Hai se ringkhe gullu nongkhorsin. Ano ba.